ini adalah rahasia. Semoga kamu jadi tahu ya, ada huruf yang memang pembacaannya itu tidak ngorok ya. Kayaknya kalau nggak ho, nggak huruf ini deh gitu. Tips baca huruf kho. Ini adalah salah satu huruf hijaiyah yang punya titik di atas, seperti huruf H, seperti huruf jim, tapi dia punya titik di atas. Seperti ini, ada titik di atas. Jadi H ya, H tidak ada titiknya. Kalau ho ada titiknya. Tapi kita harus tahu bagaimana sifat-sifat ada di huruf ho. Ya, ada 5 sifat. Yang pertama, ho ya, huruf ini huruf hijaiyah. Yang pertama dia punya sifat hamas disertai dengan angin. Yang kedua, huruf ho ini ya, dia punya sifat rokhawah. Jadi kalau mau matikan itu akan kelihatan banget. Misalnya kita bacanya ah sampai habis.